Bilten Milye Lazournen pour sa Lendi le 12 Septanm, bonn apremidi. Konmans bilten avek bann gran tit. Departman Transpor i dir ki zot pou anmenn propozisyon bann Digwa pour annan plis ki de bisiklet elektrik par biznes lwe devan Konsey Minis. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, i lans lasemenn sekirite bann erport Afriken. En ventenn fanm antreprener i aprann ki mannyer pour servi internet pour fer konn plis lo zot biznes. Aletranze, kortez Larenn Elizabeth II i kontinyen son parkour ver Lonn an preparasyon pour son lanterman Lendi prosen. Bann detay, Departman Transpor i dir ki zot pou anmenn propozisyon bann Digwa pour annan plis ki de bisiklet elektrik par biznes lwe devan Konsey Minis. Sa avan ki Polisi Transpor lo Later pour La Digue i aprouve. Sanmdi, sa departman ti ekout konsern bann Digwa lo diferan size relye avek semen e transpor. Zot in ganny serten leklersisman lo Polisi Transpor lo Later e ganny sans fer serten propozisyon ki ava reflekte dan nouvo lalwa ek regilasyon. In osi annan bokou diskisyon lo lakantite buggy, ki mannyer pour repar zot, e in annan propozisyon fer taksi avek buggy. Anthony Derjacques i Minis pour Transpor. Deza nou'n met bann kondisyon e nou vwar ki annan detrwa owners ki pa oule drive en taksi. Kekfwa zot annan en lot keksoz ki zot pe fer ek zot letan. Me osi nou'n vwar ki i annan mankman taksi lo La Digue. Alor, kekfwa nou ava pli rezonnab, nou ava dir, OK, sa owner i kapab apwent enn son employee dan tourism establishment ki en driver pour drive son buggy. Sa i vedir i ava vin owner plus one. Nou ava met devan Cabinet ki i annan 51 buggy, alor nou gard li konman 51. E avek sa, nou allow zot pour zot repare, par egzanp, menm lo Mahé, kot i annan bann teknisyen an plis ki annan La Digue, apre nou kapab allow zot pour annan nouvo, e nou osi nou kapab allow ki nou extend sa 7 an pour vin ankor en lot 5 an ouswa en lot 7 an. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in ofisyelman lans son lasemenn sekirite erport Afriken. Sa semenn i selebre ant le 12 e 16 Septanm atraver plizyer aktivite ki sa lotorite i organize. Zisteman, pour lansman sa semenn, in osi annan louvertir en legzibisyon kot erport ki SCAA in organize avek son bann partner dan lavyasyon. Se Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, ki'n ofisyelman lans sa lasemenn sekirite erport Afriken 2022 e osi ouver sa legzibisyon. Dan son diskour louvertir, Msye Albert i fer resorti ki laspe pli enportan zot loperasyon se sekirite, akoz san sekirite, lendistri lavyasyon pa pou kapab marse. Safety is and will always remain our top priority. I cannot emphasize enough on how important collaboration is in the management of safety, as by working together and being open, we have a chance to draw on everyone's expertise to address problems. This is very important to ensure that our industry continues to remain safe and successful. Following a 2-year absence, this year's campaign is being celebrated under the theme "Involving Our Stakeholders in Airport Safety." It provides us a great opportunity to engage all our airport stakeholders and raise sensitization around safety at our airports by bringing people together, inspiring, learning, and sharing values and experiences. As part of Airport Safety Week, a number of activities will be promoted as ways to engage participants and create dialogues between stakeholders and staff who may not be directly involved in operations about their role in airport safety. En ventenn madanm pe aprann ki mannyer pour servi teknolozi nimerik pour fer dimoun konn zot biznes. Se Departman Divizyon Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon dan Minister Lenvestisman, Antreprenarya e Lendistri, an kolaborasyon avek plizyer partner dan lendistri biznes lokal, osi enternasyonal, ki fasilit formasyon pour sa bann fanm dan biznes. Sa formasyon en semenn i gratwit, i katriyenm edisyon pour progranm Femiobiz. Bi se pour bann fanm antreprener aprann fason pour enkli teknolozi lasyans nimerik dan zot biznes. Osi pour devlop zot talan, konesans e idantifye loportinite biznes lo marse enternasyonal. Direkter Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, Xavier Stico, i dir sa formasyon i neseser pour ed bann madanm dan biznes vin pli inovativ. En assumption ki annan mwens madanm antreprener ki zonm antreprener Sesel, e zot kontribisyon dan lekonomi osi, nou bezwen vwar. Me selman nou rezilta resers ek devlopman ek inovasyon, survey sa, i montre klerman ki dan domenn resers ek devlopman, dan resers, teknolozi ek inovasyon, madanm i pa a la par avek bann msye. Alors pour bann madanm, FemBioBiz i en platform pour ankouraz zot pour antre dan lasyans, biosyans avek zot biznes, tout an ganny sipor teknolozi nimerik, i en loportinite ki zot pran li serye e zot ava fri sa zot zefor, letan zot in pas dan sa formasyon e osi donn zot sa sans pour pitch le 26, e si zot successful, i ava annan bann sipor parey nou pe dir enkibater, bann lezot sipor ki pou ed zot pour ariv, pour soutenir zot biznes ziska komersyalizasyon. I en gran loportinite e mon apele ki lavenir, dan senkyenm edisyon, sizyenm edisyon, nou ava annan plis bann madanm antreprener ki a partisipe. E i annan bann proze ki pe vini a lavenir, kekfwa pli tar nou kapab soz, ki nou pou kapab empower nou bann antreprener lokal pour osi meet demand rezyonal, enternasyonal e global. Se la ki nou termin bilten midi lazournen pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Plis detay dan nou bann prosen bilten.